Hopi biaha nos sa na final di aña eigenlijk tuma contacto cu coleganan, den caso aki KPA, pa nos por tin un idea cuanto automobilista nan a para. Tin cierto temporadanan cu nos a adelanta tambe. Nos sa, por ehempel, na final di carnaval nan ta duna nos esakinan. Actualmente awoki mi no tin nan ainda, pero loke si mi por bisa ta cu nos por wak cu el a bira hopi. Y bo ta wak atrobe door cu bo ta wak den parti noticia, nan tambe hopi biaha nos ta haya hopi informacion. Dus bo por wak cu eigenlijk el a subi. Y na momento cu bo ta wak ta pasa tur dia y den dia cla te hasta, ta unda cu bisa: "Hepa, something is wrong, algo ta pasando cu e no ta asina normal." Atrobe, mi ta kere e ta algo cu semper a pasa, e diferencia ta awor cu e ta sali na cla. Nos ta wak esaki hopi mas. Nos a acerca cierto compania di seguro, paso nan tambe ta ora afecta door di esaki na momento cu tin accidente, nan ta sucede y nan tambe ta geef aan cu esaki ta hopi halto. Nan tin un porcentahe hopi grandi di nan aseguradonan cu ta pa via di consumo di alcohol. Eigenlijk e ta bin dilanti. Dus nan tin un porcentahe, ban bisa, mi ta djis menciona awor aki nan como un ehempel, si 60% di nan automobilistanan por ta bou influencia di alcohol. Dus tin cierto compania di seguro cu ta geeft di nan mes esaki uit, tin di nan cu nos ta acerca, pero nos a yega sinta cu asociado di seguro y nan a geeft nos aan cu e ta hopi halto cerca nan tambe, ora nos ta papia di bou di influencia di alcohol. Atrobe, campañanan ta keda bin constantemente. Nos tin Amigo Didi, cu constant nos ta saca video nan, nos tin poster nan, nos tin na diferente establecimento cu ta bende alcohol, cu nos a acerca nan, nos a pone nos poster di Amigo Didi. Na final di dia, e ta keda na cada ken pa tuma un decision. Esey ta e parti un tiki dificil, pero bo ta purba di conseha, sperando cu e comunidad por tuma un decision corecto, ban pone asina, no?